hocalığına qol tutmaq, şu sırada organik mahsulatnıñ östürilüvine, em de infrastruktura obyektleriniñ uçaq ve gemi qurucılığına para ayırmaq. Bu da Qıtay iş adamlarını meraqlandırğan bütün saalar degildir. Elverişli işbirlikniñ taraflarını belgilemek içün Ukraina ve KNR iş adamları İpek yolu timsaliy serlevasını taşığan eki künlük forumğa toplandı. Безусловно, мы заинтересованы, с одной стороны. Biz, misal içün, ukrain agrar mahsulatı ketirilmesiniñ tarafdarlarımız. Bu, em et, em yün, em aşlıq. Şu sırada, ukrain yağı pek rağbetlidir, Qıtayda o tez satıla. Мы хотим, что pomogать. Yardım etmege isteymiz. Mında daa da çoq şirketniñ kelmesini ister edik. Şimdi Qıtayda taqlidi etile bilecek muayyen bir leyhalar aqqında bilecek olamız. Hususan şimdi umumiy çetel şirketlerni meydanğa ketirmek içün.